IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ni Police Lieutenant Colonel Jerome Wangki, hepe ti PNP Batak, kag tultuloy iti panagbantay da kadagiti pagadalan iti syudad ti Batak. Kunana nga adda dagiti obrayan dan awagas tapto rekasta ket mataginayon iti ornosli na kental na kadagiti eskwela. Kadamot dagitoy kwa tayo, dagitoy traffic enforcers tayo anto nakipag-coordinate tayo mo ditoy barangay tanod and other barangay official tapno kastakot tumulong dahil dito kwa deployment ti first day of school. Kabayatan na imbatad na akadwa da dagiti force multipliers amang kita iti ornosli na kental na kagiddan iti daytoy ket may panamnama nga arisiten ti PNP dagiti estudyante nga awan ti lisensya na. Mostly day takot agkanda kami ti lectures iti school kan ag-distribute kami ti informative materials na bawal ti ag-drive nga awan ti lisensya na. And especially minors, dapat kadwa ti kwa dayto ti at least professional or non-professional drivers. Makos pagarigan matiling sir, siya sino pagsumbat, iso daw no daytay naganak na. Parents po ang mananagot, especially administratively. May naig iti daytoy ket may panamnama kadagiti naganak ken dagiti mangisursuro nga agbalinda visible iti kan kanayon tapto di kasta ket maliklikan iti anyaman a dinadangkok nga aramid. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.